إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, "وذكر", fer rapel, "فإن الذكرى تنفع المؤمنين", parski le rapel, li profit a bann ki ena iman. "فاعتبروا يا أولي الأبصار", tir leson bann ki intelizan. Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou viv sertin bann evennman kom bann prelid de bann sign ki pe rapros nou avek ler di Qiyama. Allah subhanahu wa ta'ala kit bann sign. Alor, azordi, nou pou koz konsernan enn de bann sinbol de Lislam dan la Kaaba. Kaaba Sharif. Sa Kaaba kot Allah subhanahu wa ta'ala finn fer sa vinn enn sinbol kot la sink fwa salat par zour, kouma Allah dir, "فول وجهك شطر المسجد الحرام." Tourn zot vizaz direksion de la moske sakre, sous-entendu isi, la Kaaba Sharif. Alor, sink fwa par zour, des centaines de millions dimoun diriz zot dan la salat ver la Kaaba. Samem Kaaba, kot ena enn ibadat ki inik, kot pa kapav fer sa otreman, e pa kapav fer sa ibadat dan enn lot fason, dan enn lot plas, se ibadat at-tawaf. Tawaf, kot la, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer sa ibadat la asosie avek la Kaaba. Nou gagn drwa, e sa li vedir fondamantal dan la relizion, pandan le Hajj, gran Hajj oubien bann ti pelerinaz, nou fer tawaf Kaaba Sharif. Nou napa gagn drwa fer tawaf enn lot plas exsepte otour de la Kaaba. Nou pa gagn drwa fer tawaf kabar. Nou napa gagn drwa fer okenn tawaf exsepte tawaf de la Kaaba. Samem plas kot ena, vedir, boukou linportans, ena boukou bann verse ki finn koz konsernan la Kaaba. Allah subhanahu wa ta'ala pe mansionn Kaaba, se enn lie de rasanbleman. Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "قياما للناس", enn lie de rasanbleman pou bann dimoun, sirtou pandan pelerinaz. Allah subhanahu wa ta'ala osi finn fer nou kone dan Koran ke Kaaba se premie konstriksion ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kree. "إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا." Premie lamezon ki apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala, finn, vedir konstrir, se la Kaaba Sharif. Kaaba ena plizier nom ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mansione dan Koran, Kaaba, me osi Al-Baytul Atiq, ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. Al-Baytul Atiq ve dir la maison ancienne, parski se le batiman pli ansien ki finn exist lor later. Allah subhanahu wa ta'ala osi finn koz, finn apel li Al-Bayt. Ve dir ke Allah subhanahu wa ta'ala finn dir Al-Bayt, finn apel Kaaba la maison. E osi dan enn lot plas, Al-Baytul Haram. جعلنا البيت الحرام قياما للناس، Al-Baytul Haram. Alor sa lakaz la, se enn lakaz extraordiner. Tou masjid se lakaz Allah subhanahu wa ta'ala. Me exklizivman, Kaaba, Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam finn apel li Baytullah. Savedir, la maison d'Allah subhanahu wa ta'ala, se Kaaba Sharif pou montre so valer opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Sa Kaaba la, frer an Islam, so listwar, li debit bien avan ki insan exist. Boukou bann oulama dir ki selwi ki finn konstrir Kaaba, se bann malaika, se bann anz. Parmi bann oulama ki dir sa, se Imam An-Nawawi rahmatullahi alayh. Ena bann oulama dir ki premie dimoun ki finn konstrir Kaaba, se Adam alayhi salam. E Kaaba finn konstrir a plizier repriz. Swa ke malaika ki finn rann sa, swa ke Adam alayhi salam. Answit, Kaaba, atraver letan, li finn, vedir, li finn vie e li finn sede dan sertenn plas. Lerla Allah subhanahu wa ta'ala finn dir Ibrahim alayhi salam e so garson, وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت. Alor Ibrahim alayhi salam ek so garson finn rekonstrir la Kaaba Sharif. Enn trwaziem fwa, Kaaba finn demoli atraver, vedir bann deliz, bann inondasion ki finn ena dan lepok Quraysh, lepok Jahiliya, Kaaba finn abime e zot finn rekonstrir la Kaaba. E la, Kaaba ti dan form rektang. Me par mank darzan, dan lepok Quraysh, dan lepok Jahiliya, zot pa'nn kapav konplet li lor so form orizinal. Lerla, zot finn konstrir li kouma nou kone azordi, kare-kare. Enn katriem fwa kot Kaaba finn reranze, kan Kaaba ti et detri dan lager ki finn ena ant Yazid ibn Muawiya, radiyallahu, Allah so satisfaksion lor Muawiya, so garson Yazid, ki ti, vedir, ki ti dezigne kom le kalif, ki pa ti fer linanimite, biensir. La, li finn al atak bann abitan de Makka, ki ti ena larebelion de Abdullah ibn Zubair, radiyallahu anhu, ki ti dan Makka, li finn reini bann Makka avek li e finn opoz Yazid, le fils de Muawiya. Alor, le fils de Muawiya finn anvway so larme e ki finn anserkle Makka, e apre plizier zour, atraver katapilt ki finn, vedir lanse depi andeor, finn tom lor Kaaba, inn kraz Kaaba. La, enn lot fason, enn lot moman kot la, inn rekonstrir dan lepok de Abdullah ibn Zubair radiyallahu anhu. Enn sinkiem fwa ki finn konstrir, se dan lepok Hajjaj ibn Yusuf. Hajjaj ibn Yusuf, le tiran, ki finn delege par Marwan, le gouverner ki ti ena lepok, pou rekonstrir Kaaba, pou enn rezon, vedir lorgey, oubien pou enn mank de konesans, parski kan Abdullah ibn Zubair radiyallahu anhu ki ti konstrir Makka, li ti azout enn lot laport dan so form orizinal ki ti exist oparavan. Lerla, li finn krwar ki pa gagn drwa, oubien par lorgey, ki fer Abdullah bin Zubair, so lennmi, inn konstrir, inn rekraz Kaaba la, inn reranz li ankor enn fwa. E la dernie fwa ki finn ranz Kaaba, se Sultan Mourad, dan Lanpir Otoman, dan lezane 1600, li, li finn konstrir apre ki Kaaba ti reabime. Alor donk, sa se konstriksion mem, me renovasion, biensir, okazionelman, ena bann renovasion ki finn fer, sirtou dan lepok, vedir gouvernman saoudien finn renov Kaaba e finn remet so laport, finn sanz so laport, finn met enn laport an or masif ki plis ki 250 kilo, e osi finn tir sa bann kolonn an dibwa ki ti ena alepok de bann sahaba, de lepok Abdullah bin Zubair. Ti ena bann kolonn, trwa kolonn alinteryer de la Kaaba. Alor finn tir li parski li finn vinn tro vie, finn gard li dan mize. Bann dimoun ki al fer Umrah oubien al fer Hajj, zot pou trouv sa dan mize e inn ranplas li par dibwa tek. Alor sa se, vedir, listwar de la Kaaba. Me kifer, frer an Islam, nou pe koz la Kaaba azordi? Kifer nou pe koz Kaaba azordi? Parski finn ariv enn evennman extraordiner dan Larabi Saoudit, pli presizeman dan Riyad. Alor, kelke zour de sela, finn ena bann evennman ki pe ariv souvan, bann evennman anti-islamik ki pe arive dan Larabi Saoudit. Me la nou fer enn poz pou nou pa les sertin bann dimoun, vedir, sey fos, vedir sa Jummah la, mal interpret sa Jummah la. Fodre pa nou fer konfizion ki sa bann dimoun la, vedir, pe konplote pou fer dimoun krwar ki kan ou pe koz konsernan lemal, ou pe averti enn dimoun konsernan lemal, ki vedir ou pe invit ver rebelion. Parski dan Larabi Saoudit, ena boukou bann savan ki zot, zot gard silans, swa par zot laste, swa akoz zot larzan, zot vant, akoz sertin lavantaz, oubien zot Lislam ki zot konpran koumsa res trankil kanmem ena ninport ki kalite haram. Me kan bann sertin bann oulama ki koze, lerla atak zot, met bann tit koumsi se bann rebel, bann Khawarij, lerla sa prins la, li pran zot, li met zot dan prizon, 20 an, mor san okenn asistans medikal, san okenn, vedir vizit, al mor dan prizon ziska ki insan bliye zot. Alor, nou pa fer amalgam ant le de. Se ke ena enn aksion sakre an Islam ki apel, selwi ki finn trouv enn lemal, ki li sanz li avek so lame si li kapav, si li pa kapav, omwin li dir li. E si li per, alor omwin dan so leker. وذلك أضعف الإيمان. Sa se pli minim iman ki ou kapav manifeste. Alor, denons lemal par laparol, li form parti dan nou devwar vizavi Allah, vizavi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله. Dan le sans zeneral de sa verse la, enn dimoun li pa gagn drwa res trankil, li kasiet laverite. Alor, lemal inn fer pou et denonse. Me sertin bann oulama, kouma nou dir, pou plizier motif, e malerezman, isi a Moris, ena enn ti group de 200 personn. Nou fer enn parantez dan enn parantez. La, nou atir latansion bann politisien ki bann zwiser. Politisien, li, so kliantel, li bizin vot. Me selman parfwa zot fer erer, parey kouma ansien gouvernman inn fer erer. Inn al gagn anbete par lafoul. Parfwa dan sertin masjid, 200 dimoun la, zot bouz an troupo. Alor, ranpli masjid, 200 dimoun. Kan politisien la vinn donn lame, li trouv sa lafoul la, li al krwar ki deryer sa bann la, ena de milie, de milie vot. Enn trik di metie sa. Me sa bann la, zot reprezant an realite 200 dimoun. Alor, bann politisien ki pou al bat lakol, ki pou al rod sertin lavantaz, pa rat ladres kouma bann ansien rat ladres, zot mord lapousier, zot al dan karo kann. Se bann dimoun ki reprezant selman 200 a 300 dimoun o maximum, zot napa reprezant okenn pwa, ni politik, ni reliziez dan Lil Moris. Sa bann dimoun la, zot pe sem enn konfizion dan latet de la bann mizilman, ki selwi ki vinn lor mimbar, li denons enn lemal, savedir li enn Khawarij. Savedir li enn lisien lanfer. Selwi ki vinn lor mimbar, li denons enn lemal. Si sa gouvernman la pou fer lemal, kan imam pou vini, ninport ki imam pou vini pou dir sa gouvernman la pe fer erer, sa haram. Savedir, dapre dapre, vedir, definision de sa bann dimoun la, sa imam la, li pa dapre Koran, Hadis, li enn Khawarij. Oubien kan ou trouv enn lemal dan pei mizilman, pe inport ki pei mizilman, ke se swa Marok, Marok pli pir, Marok, oubien Latirki, oubien Larabi Saoudit, oubien lezot plas, kan ou vini, ou pou denons, ou pou averti dimoun. Parski li nou devwar nou averti dimoun, parski tou sa bann pei la konsern nou. Nou vwayaze, nou al dan sa bann pei la. Nou al fer Oumra an Arabi Saoudit. Nou al fer Hajj an Arabi Saoudit. Al fer biznes dan Latirki e dan Marok. Savedir, mizilman bizin kone kot zot poz zot lipie. Se enn drwa pou ki dimoun kone ki pe pase dan sa bann pei. Alor donk, pena nanye de mal e pena nanye de move, pena okenn, vedir, lintansion pou fer rebelion, zis pou averti ki Islam ankouraze. Alor donk, pena nanye, fodre pa nou rant dan sa konfizion kan pe dir enn kiksoz pa bon, sa pa vedir ki nou finn fini vinn lisien lanfer. Fodre pa nou rant dan sa zwe ki sertin bann dimoun pe fer krwar. Parski li bon ki ou dir li, ena enn video mo'nn fer, mo pa kone ki bann dimoun la pou upload li, mo pa kone, me selman mo profit lokazion pou dir li. Pou dir li, pou ki tansion video la pa upload, mo gagn traka ki tansion video la pa upload, me mo dir ou azordi ki boukou kiksoz inn politize. Lislam, larzan, pouvwar, politik inn melanze, kot la ti ena enn reynion, ti ena enn reynion ant bann dimoun ki travay pou enn pei, nou pa bizin, vedir, pwint ledwa sak fwa enn pei, enn pei, ou deza kone ki nou pe koze. Alor donk, dan sa reynion la, lanbasad la mem, tou bann ki anplwaye, gagn gro gro dolar, tou ti la mem, me sa enn de bann deklik ki finn vini pou ki azordi ou trouv pozision sanze. Pozision sanze, ki zame, personelman, alhamdulillah, zame mo'nn fer halal vinn haram, oubien mo'nn dir sa ki zot pe fer gagn drwa. Me la, se li pli ouver. Dan mo pozision, li pli ouver. Parski mo pena okenn kontrint dan fason de parle, pena lasazes, pena nanye pou fer, mo pa dwa personn okenn commitment. Me sa ki ti etonan, parski li konsern ou, ou bizin kone. Kan lanbasad ti poz kestion ki pozision bann mizilman dan Lil Moris, ti ena enn dokter ti ouver so labous e zour Qiyama li pou bizin reouver so labous pou dir Allah Subhanahu wa Ta'ala sa ki li finn dir. Li fer lanbasad, anbasader la krwar ki dan Moris, tou dimoun ador kabar. Ena zis bidati dan Moris. Savedir, linpresion ki sa dimoun la gagne, lanbasader la gagne, savedir, ey, get sa, tou bann mousalman dan legarman, me kouma nou pou sap zot? Ala nou la, nou desann dimoun la. Ou konpran kouma fer sa? Sa li ou fer krwar ki tou dimoun dan shirk, dan bida, dan sa, e finalman, lerla, ki bizin fer? Be nou, nou bann tawhid, nou, nou swiv Koran, Hadis, nou, nou kapav fer travay la. Me pli grav ki sa ankor, ki lerla mo pa finn ena swa avek tou le konsekans ki mo'nn bizin dir non, manti sa. Deziem kiksoz, ou kone anbasader, bann mizilman dan Moris, zot anti Larabi. Eski vreman nou anti Larabi? Zame nou anti Larabi. Pena personn lor sa dounia ki ena laenn pou Larabi. Ou pa pou ena iman bay. Larabi se pei Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ena Kaaba Sharif dan Larabi. Ena Masjid Nabawi Sharif dan Larabi Saoudit. Ena kabar Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan Larabi Saoudit. Ena Arafat dan Larabi Saoudit. 23 an, 114 soura finn desann dan sa lie. Kouma mo kapav ena laenn pou Larabi Saoudit? Kouma enn mizilman kapav ena laenn pou Larabi Saoudit? Inposib. Me li vre ki kan, pe inport ki gouvernman, ki dirizan li vini, li mank respe sa pei par ankouraz lemal, ankouraz lindesans, ankouraz limoralite, be nou ankoler. Eski nou ankoler avek pei la oubien nou ankoler avek selwi ki pe fer sa fitna la? Alor donk, fer krwar ki dan Moris, enn pep ostil avek Larabi Saoudit. Nou, iman sa, form parti dan nou iman, muhabbat pou sa landrwa. Alor donk, li inportan pou konpran sa avan ki nou koze, pou pa dir ki, savedir nou pe kre laenn. Non, nou pa pe kre laenn, nou pe averti dimoun. Alor donk, ki'nn arive, frer an Islam, sa kelke zour ki finn pase, de santenn de milion mizilman finn blese. Finn blese. Parski Kaaba li dan nou leker. Mohabat pou sa Kaaba la, vedir nou atase avek sa Kaaba Sharif. Nou kontan sa Kaaba Sharif. Enn kiksoz ki toulezour, kan nou pe dir Allahu Akbar, koumsi nou pe trouv Kaaba Sharif devan nou. Me kan dernie katastrof ki finn ariv dan sa pei la, kot la ou trouv finn met enn kib kouler Kaaba. Enn kib kouler Kaaba. So form Kaaba. Avek so ti design kouler blan koumsi reflet rido Kaaba. Eski inn fer sa volonterman? Mo pa kapav rant dan leker dimoun. Eski finn fer sa intansionelman oubien par erer? Me sa ki vre, seki 500 a 1 miliar mizilman ki'nn get sa, zot tou finn dir, "Be, se Kaaba sa. Zot reflet Kaaba la." Si 500 a 1 miliar dimoun inn gagn sa linpresion la, savedir ou, sa ki ou finn fer, ou finn fer erer, ou finn kre, vedir sa resanblans la, ou koupab devan Allah subhanahu wa ta'ala. Ou koupab pou kre konfizion minimem. Aster, si ou lintansion se replik Kaaba dan sa kontex ki ou finn fer la, san okenn ezitasion, mo dir ou, si ou'nn fer sa avek sa lintansion la, ou nepli mizilman, ou disan sakre dapre Lislam. Ou disan nepli sakre, ou disan halal, e ou nepli mizilman apartir de la, si ou finn fer sa pou fer mokri avek Lislam, avek Kaaba Sharif, e osi, pa selman Kaaba Sharif, fer bann prostitie fer letour de sa kib kouler nwar ki resanble Kaaba. Fer bann prostitie avek linz indesan, koumsi pena linz lor zot, bann sinbol de la prostitision, sinbol de la koripsion, fer letour de sa kib ki reprezant 500 milion a 1 miliar mizilman pe dir, "Oh non, be non, vedir Kaaba mem sa." Parski tou le detay reflet sa mem. Alor sa osi, tawaf, se enn ibadat. Si ou pe fer sa, e sa pe vinn enn zanr de mokri, sa osi se enn kiksoz ki tre grav devan Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, frer an Islam, kot nou pe ale avek sa sitiasion la? Ki nou bizin fer, frer an Islam? Eski kan nou dir sa, nou dir sa pou ki nou koumans zoure, kritike? Non. Nou dir sa pou tir leson ki sa pe vinn bann sign ki Yawmul Qiyamah pe raprose. Se pou sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, toudabor, ena enn kiksoz ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fini dir, relasion insan avek Kaaba. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "نزل الحجر الأسود من الجنة." Hajar Aswad ki trouv dan la Kaaba, finn sorti حجر من الجنة. Se enn pier ki sorti depi paradi. فهو أشد بياضا من اللبن، من الثلج. Li ti pli blan ki lanez. Me selman ki'nn arive, li finn nwarsi بخطايا بني آدم, par pese de bann zanfan Adam. Savedir, deza nou'nn fini koronp sa Hajar Aswad. Bann dimoun sitan fer pese, tous li, li'nn vinn nwar, konpletman nwar, me li ti pli blan ki lanez. Alor sa, Kaaba la, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir dan enn hadis otantik, pou ki nou fini fer ou konpran, frer an Islam, se bann kiksoz ki pe indik nou ki Yawmul Qiyamah li pros. Enn hadis pe dir ke enn dimoun pou et, vedir fer pran lalezans avek le sef ant Kaaba, ant Hajar Aswad avek Ruknul Yamani. Dan sa kote drwat la, li pou debout la pou ariv enn lepok pou vini e pou fer bay'a avek sa dimoun la. E bann dimoun pou koumans mank respe la Kaaba Sharif. Hadis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bann dimoun pou koumans mank respe Kaaba Sharif. Ou mank respe dan enn fason reel, fizik, me osi dan enn fason sibtil, dan enn fason, vedir, signifikatif, ou pe fer mank respe, ou pe fer enn kib resanble Kaaba, ou fer prostitie fer letour, ki sinboliz tawaf. Alor donk, sa se enn mank respe. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, ki sa bann dimoun ki pou fer sa la? Li dir se bann Arab, se bann Arab ki pou fer sa. E kan ariv sa, napa atann ankor exsepte bann Arab pou gagn destriksion lor later. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, kan bann Arab pou mank respe Kaaba Sharif, zot destriksion pou presipite. Zot destriksion pou presipite, e sa se enn prediksion Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dan deziem khoutba, nou koz lor detay kouma sa destriksion la ki pou arive, e ena enn sekre ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Les nou koz sa dan deziem khoutba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir kan bann dimoun pou mank respe sa Kaaba, bann Arab ki pou mank respe sa Kaaba, alor destriksion Arab pa pou tarde pou vini. Arab pou gagn destriksion, e ou finn fini trouv bann sign kouma ki pe ariv lepep Arab. Bann zanfan bann sahaba, bann zanfan bann profet, Ismail alayhi salam. Alor donk, sa se prediksion Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E pou ariv enn moman, kan Arab so destriksion pou arive dan lafin de tan, lerla Allah subhanahu wa ta'ala, sink fwa Kaaba inn kraze, inn reranze. Sink fwa, kouma nou finn explike, sink fwa Kaaba inn kraze, inn reranze, me siziem fwa ki pou ariv sa pou de bon. Kaaba pou disparet par enn dimoun depi Labisini. Kan ou get li, li gagn tre andikape. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn detay so fizionomi, li gagn tre andikape. Li sorti depi Abisini, so lipie tipti tipti kouma enn baton. Li pou vinn avek so larme, li pou kraz Kaaba brik par brik. Kaaba pou aret exis. Parski lafin de tan, Koran pou anleve, Zikrullah pou anleve, iman pou anleve, Kaaba pou disparet, Madina pou vinn lafore, pa pou ena nanye. Sa se sign Qiyama. Kan insan, mizilman pena lor later, pena okenn sans ki Koran la mem, pena okenn sans ki Kaaba res intak. Tousala pou anleve, tou bann sinbol de Lislam pou disparet. Sa Abisinien la, li pou vinn kraz Kaaba e li pou extrer enn trezor pa finn ena koumsa. Enn trezor extraordiner ki la aktielman li andesou de la Kaaba. Parey kouma Gog e Magog, ou kapav pran tou teknolozi, ou rete atraver lemond, ou pa pou gagn li, parski Allah ki'nn kasiet zot. Ena so ler ki Allah pou fer zot vini. Lamem soz avek sa trezor, mem si fouy anba Kaaba aster la, personn pa pou kapav extrer sa trezor, parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pa kapav, so parol pa sort bon. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, se Labisinien ki pou extrer sa trezor andesou de sa Kaaba. Sa se lafin de sa Kaaba. Parey kouma Abdul Muttalib, kan Abraha ti vinn pou detrir la Kaaba avan Islam, "Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil." Kan Allah subhanahu wa ta'ala ti anvway bann zwazo depi lamer pou vinn detrir Abraha, ki so lintansion pa ti bon, me sa ki extraordiner ladan, Abdul Muttalib, kan tou bann Quraysh finn sove, zot inn sov zot lavi, zot fami. Alor la, gardien de la Kaaba, Abdul Muttalib, dimoun dir li, "Be ki pou fer?" Sef Abraha dir li, "Be mo'nn trouv twa enn dimoun, mo kapav koz ar twa. Alor, eski to pa pran prekosion pou to Kaaba?" Li dir, "Non, mwa, mo ena mo propriete, e sa se Rab, so Rab se Allah. Se Allah ki pou protez li. Se Allah ki pou protez Kaaba, parski propriyeter sa Kaaba, se pa Prins Salman. Propriyeter Kaaba, se pa propriete lafami Saoud. La Kaaba, se propriete d'Allah subhanahu wa ta'ala." Si parey kouma Abdul Muttalib, nou pena swa exsepte, parey kouma Abdul Muttalib pa kapav fer nanye, kit sa, inn ale, parey koumsa mem, zis nou pe montre nou amertim, nou pe montre nou soufrans, nou pe montre nou konserne par sa bann kalite blasfem, sa bann kalite provokasion sa bann kalite, vedir mank de respe, ki nou kapav fer? Apart ki nou fer dua avek Allah subhanahu wa ta'ala, nou fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala protez sa Kaaba, nou fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala avans sa bann tiran, ranplas zot par bann ki meyer. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala donn labravour bann oulama, tir laste dan sertin parmi zot, fer zot kapav koze, averti zot pep, protez sa bann lie sakre, ki sak moman, sak mwa, ou trouv pe anlev sertin bann lalwa. Sertin bann lalwa pe anleve, frer an Islam. Bout par bout pe anleve. Lontan pa ti gagn drwa rant, Zwif pa ti gagn drwa rant dan Madina, aster inn ouver, Zwif gagn drwa rant dan Madina. Zilbab ti obligatwar, ou rant dan prizon si ou pa met zilbab. Zordi zilbab pa, ou gagn drwa met top. La, dan Riyad, bann madam saoudienn pe mars avek souvetman, avek jeans. Pa kapav fer zot nanye. Inn anleve, gagn drwa. Lontan, dan ou pe pase lor semin, ou kone tel imam pe lir. Ou tann sa qiraatul Quran, dan masjid pe lir, salatul tarawih, ou bouz loto lot kote, lot masjid ou pe lir, pa gagn drwa, parski ou pe deranz dimoun. Kan fer prostitie fer letour Kaaba avek sa tapaz la, pa deranz dimoun. Kan fer tou sort kalite evennman, boxing, oubien ninport ki sport, oubien ninport ki kiksoz ki pa bon, la pena deranz dimoun. Quran inn koumans deranz dimoun. E ou trouv bann oulama vini dir, wi, pena prev, pa gagn drwa sa. Pandan 1400 bann ane, zame ti enn problem. Pandan 1400 bann ane, pena okenn mizilman ki vinn fer konplint, pe anpes mwa dormi, pe anpes mo zanfan dormi. Aster kan pe fer Larabi Saoudit vinn the new Europe, verbalman, prins la inn dir, li pou fer Larabi vinn li nouvo Lerop. Me bizin cancel sertin kiksoz ki anbaras dimoun, parski Shaitan pa kapav tann Quran. Alor bizin kalme Quran la, kan ou pas devan masjid la osi ou pa tande. Komie kiksoz pe aboli enn deryer lot. Zordi ena, kouma nou dir, vedir lakademi mizikal, lakademi de mizik, vedir dan sa pei, lakademi de mizik. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pandan 23 an, li dir, mo pou tir konpletman bann Yahoud e osi bann Nasara depi lapeninsil arab. Peninsil arab, Larabi Saoudit, Dubai, Emirates, e tou sa bann pei la, Yemen, tou sa la peninsil arab. Mo pou tir zot depi lapeninsil arab. Azordi, pe gagn permi rezidans, pe gagn fasilite. Sheikh Bin Baz, rahmatullahi alayh, mo panse kapav Sheikh Bin Baz, apre sa pou gagn, kan zot kone ki Sheikh Bin Baz finn dir, li kapav vinn enn Khawarij pou sa bann 200 dimoun la osi. Parski Sheikh Bin Baz dir pa gagn drwa les enn kretien, enn Zwif, vinn res dan Larabi Saoudit, exsepte si ena enn rezon, vedir spesifik, li enn spesialis, bizin vinn fer enn loperasion, oubien enn negosiasion, kouma li fini, li bizin ale, li napa res la. Sennla inn dir sa, le gran mufti Sheikh Bin Baz, Allah fer raham e donn li jannat. Sa se parol de Sheikh Bin Baz, rahmatullahi alayh. Alor donk, frer an Islam, nou, nou komie milie kilomet avek sa lie sakre, sa ki nou kapav fer, nou fer dua avek Allah subhanahu wa ta'ala, nou lev nou lame, nou dir Allah protez sa pei la, protez sintete de sa pei la, gard bann valer Islam ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam so disan inn koule pou mintenir sa Islam la. Bann sahaba inn donn lavi pou prezerv lotantisite dan sa Lislam la. Se atraver zefor de sa bann la, atraver zefor de bann ansien ki zordi, alhamdulillah, nou kone ki vedir tawhid, ki vedir linisite d'Allah. Me le problem, se ke zot inn pran enn direksion ki definitivman pa pe al bon, ver la bonn direksion, pe al ver legarman total. Alor, nou bizin fer dua. Nou pa'nn dir anplifie laenn. Nou fer dua ki Allah gid sa prins, ki Allah sanz li, propriyeter leker dan lame Allah. Ya Rab, sanz sa vwayou la. Sanz li, fer li vinn dimoun. Fer li manz halal pou li rezonn kouma halal. Ki Allah gid li, gid so bann fami, gid so bann madam, gid sa bann ki antoure ar li la, bann ki pe zwir, oubien ki pe profit de sa sitiasion, ki Allah subhanahu wa ta'ala gid zot. Me ya Rab, twa to konn dan leker dimoun. Si, parey koumsamem, kouma Mousa alayhi salam finn dir, ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. Si to trouve, ya Rab, ki sa bann dimoun la, zot pa merit lagidans. Be fer parey kouma to'nn fer a Firaoun. Nou pans parol de Mousa alayhis salam, "O Allah, met sezi lor zot leker, met sezi lor zot larzan, e fer zot gout lapinision d'Allah subhanahu wa ta'ala avan mem zot gagn iman." Alor donk, nou, nou fer dwa ki Allah gid nou tou, parski nou pa meyer nou isi. Me selman la osi, ena boukou dimoun, zot zis pe kritike, non. Li pa enn kestion kritike. Ena boukou dimoun pe pran sa kom enn, vedir enn pwin gratis. Vedir, gete Saoudien ki pe fer, gete Larabi ki pe fer. Kapav tomem to ena pli boukou grav. Se zis enn leson ki nou tire. Kapav to pli pir tomem. Kapav dan to lakaz, pli malprop ki bannla pe fer laba. Kapav dan to travay, li pli malprop. Kapav dan to lavi, to lavi pli malprop ki bannla. Se pa selman enn moman pou kritike, enn moman pou tir leson, pou ki nou pa fer mem erer ki sa bannla pe fer, e anmemtan nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn izzet sa ummat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.